7 ni. Òun ni. 99168. Ó wà bẹ́ẹ̀, 257 rèé o. My people, wonder they say shall never end. Another one don happen again for my obodo Naija. As one Miss Oluwabamise boarded the bus and she went missing all of a sudden. My people, this life, we just dey pray say the day wey bad thing dey road, make we no enter road that day. And why I dey do this video now be say I dey very, very happy because the person wey do this thing, dem don arrest am. Why dem even fit arrest am now be say this girl so wey dem kpeme now, she dey very, very smart enough, she dey sharp enough to quick record everything for inside that bus before dem kpeme this girl. You know, the girl give her family the plate number of the bus, you know, let her family know everything about this bus wey she board. As dem come, after this bus driver now do wetin dem do finish, dem come go dump the body for under bridge. Before dem dump her body for under bridge, they quickly harvest all the vital part of her body before dem come go dump am for inside bridge. Dem do finish now, the bus driver suffer waka go house, go dey relax. You no know say the girl was sharp enough to record everything about him. You know, I'm so happy sha as they catch this man. You know, because the family don dey cry out now, say they need justice. They need justice. Justice need to prevail for this BRT bus driver. The people now wey employ this BRT driver now, they think say na better person na they employ. They no know say na ritualist na they employ o. Na now they go know the kind person wey they go employ. And na this one go still show a lot of us sense as well. Say if we enter bus, if we enter any bus or any car, make we dey sharp enough to take record, to make record. If not, na so they for your think say this girl, she don go meet one boyfriend, or na so this girl, she don comot, she never come house. They no go know say this bus driver so, this man so, this picture wey una dey see so, don go use this girl take do ritual because e need quick cash, e need quick money. Anyway, my people, make I leave the video for una, make una see everything, how the families take dey cry say they need justice and how they take arrest this yeye man wey dey look us now for this video. Anyway, guys, this na Naomi's Talk Show. Enjoy the rest of the video, guys. Abeg, if you never follow me on this page, do me well to click on the follow button and also help me share this video, let this video go wide. And don't also forget to leave your condolence message for the family. As you do so, God bless you. As I will see you guys on the next one. Bye, guys. Wọnú mọ́tò yẹn báyìí, ẹ̀yìn pátápátá ni màmá jókòó sí o. Ẹ̀yìn ni mo wà, èmi wà lẹ́yìn. So, orí driver yẹn ló ń wò lọ́kàn, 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 lọ́kàn. Ṣé ti rí orúkọ, bóyá nọ́mbà BRT yẹn ló lẹ́yìn rẹ̀. Ṣá máa fàdúrà sí i, wàhálà ọkàn mi ò balẹ̀ mọ́. Má sọ fún anybody, má sọ fún anybody torí mo mọ̀ wọ́n sì ló máa sáré lọ fún yọba àti rí. Wọ́n máa wá fi ṣe mí ṣe yẹ̀yẹ́ tí kòkó bá ṣẹlẹ̀. Ṣé ààrẹ o? Nǹkan tí mo sọ fún mi pé mo serious aláìtàlá. Tẹ̀ náà lọ, ṣé bí àwọn ti wá lọ sí Òṣogbo ní Ṣẹ́gun láti Ṣẹ́gun. Bó ṣe ń sọ̀rọ̀ yẹn, kò máa gbọ́ nǹkan tó ń sọ ni. Ṣé kò dúró ni àbí kí ni? Sọ fún pé kó drop ẹ náà. Ó kì í ṣe. Irọ́ kò dúró báwo, like, kò yé mi. Ó dúró gbé mi. So, kò gbé anybody mí lọ. Èmi nìkan ló gbé. Nǹkan tí mò ń sọ nìyẹn. Ṣó ti wá dúró? Ṣó ti dúró? Èèyàn mélòó ló ti wá gbé báyìí? Ẹ̀yìn pátápátá ni mo wà. Ayé gbogbo fẹ́lẹ̀ dá rẹ̀. Ẹ̀yìn mo wà ṣá, ẹ̀yìn pátápátá bò kò lè gbọ́ mi. Lọ sí méjì náà. Ṣé ìwọ nìkan lóbìnrin ni àbí obìnrin míì ṣì wà ń bẹ̀? Ṣọ́kùnrin làwọn èèyàn náà àbóbìnrin? Àwa méjì lóbìnrin. Obìnrin ẹyọ kan, ọkùnrin mẹ́ta. Ok náà, mo ti gbọ́. Ṣé màá bá yín sọ̀rọ̀ o? Bá ti délé, kò jẹ́ kí n mọ̀. Tó bá ṣáà ti bọ́lẹ̀ nínú mọ́tò yẹn, kò jẹ́ kí n mọ̀. How far, ibo ló ti wá dé? Mo ń pè ọ́, pick up, why now? Pick up, kéèyàn tiẹ̀ mọ bó ṣe ń lọ. Àní o Jésù. Ó bá lọkùnrin tí mo lè fún un. Bóyá ṣe bí pé mo lè pọ̀. Nígbà kébí pé kò fẹ́ bó ṣe bẹ́ẹ̀. Bóyá tí bá ti gbé wo oṣù láti fi lọ́ọ̀tì tó máa bọ́lẹ̀ lọ. Ok now, mo ti gbọ́. Ọlọ́run á ṣọ́ ẹ délé. Kí ló ń ṣẹlẹ̀ now? O pick, o ò dẹ̀ sọ̀rọ̀. Sọ̀rọ̀ now, ẹ́? Ah. How far now? Kí ló ń ṣẹlẹ̀ now? Ẹ́? Báwo? Yes ma, mo ti gbọ́ ma. All right.